suurimates no, probleemides. Probleemides. Ja seda, seda nagu ei tuuda tihti esile. Ja Antropov kirjutas välja oma selle partei pileti ja näitas. Ja see on ütelge, mis on, kui meil teeb nalja pärast mõnikus kasutanud orkestri aastat. Ütelge, mis on orkestri aastat? Mis on band-aid? Band-aid on siin mingi äda, kui sõrme ümber selle plaastri peale. Sõnas raastat, et see on saanud orkestri aastat. No nii, igas juhus neid muid asju. Aga jah, see on üks tõsine probleem, ma ei tea, prostusele vastu oleks, aga midagi ei ole, see on lihtsalt asja, see käik on selle moodi. Ja meie peres on üks huvitav, seda peaks võib-olla mõnedele soovitama seda teha. Minu sütar on abielus. No nii, siis. Alustame nüüd juuga. Ma lähtsin kõigepealt küsida, me võtame natuke neid tänapäeva. Ja möödunud töölisime selle sajandi olulisemad juhtumid ja siis mõtlesime, hakkaks seal peale jälle nende muranguliste perioodidega. Sa olid küll väike, aga mäleta sa midagi esimesest maailmasõjast? Nii konkreetselt annab, mitte mis sa oled lugenud või lehtes lugenud. Jaa, seal tuleb ju nii. Elasime ju Vene riigis, nii et ma olin tsaari alam 12 esimest elu aastat ja see lõpp õieti tuli ju esimese maailmasõjaga ja see nii jutelda Eesti iseseisvuse tekkimine ja need võimalused, need andis õieti see situatsioon, mis tekkis just Venemaa lüüa saamest tõttu, aga esiteks ka sellega, et enne kui see Venemaa kokkuvarismine tuli, Saksamaa õieti haaras, tähendab just lähikülisvõi mere, Lääne merel sai Saksamaa nii ütelda peremeheks. Ja see 17. aasta, tähendab, kus Saaremaa. Nii, seda tuli õieti, ta ei tulnud Saaremaa tuli jah lõpul, aga siis seal tuli üks merelahing oli ju ennem, kus Vene laevastik oli ja kus laeva läks põhja, lasti ta juks madalikul just Läänema ranniku, tähendab, kus meie talu oli ümbris 9 ja siis Muhu Väina ja sinne juurpoole. 9 kilometri. Jah, umbes 90 kilometrit või natuke rohkem, tähendab meie rannast oli siis, kus see, ja seal oli siis Muhu Väina sõieti, oli 1917. aasta lõpul, kus olid Vene peale slaava, mis oli nii nagu soomuslaev, aga seal oli palju nõuksi miiniristlejad või mis läksid ja need olid siis see laskmine, tähendab õieti, mis juhtus, see hakkas nii nagu Virtsu poolt oli üks, mina olin 2-3 päeva olnud koos vennaga, meil on kodust 15 kilometrit kaugel Paatsalus, tähendab see oli nii nagu Virtsust Pärnu pool natuke. Seal oli ministeeriumi kool ja meie olime just olnud mõned päevad. Ja siis tuli ja siis sakslased pommitasid Virtsut ja seal tuli siis mõned laengud tulid nii nagu selle koolimaja lähedale Nõmmele ja siis õpetajad läksid nagu nüüd olda paaniks või tahtnud vastu, siis lasid lapsed, me, see oli internaatkool, me elasime seal. Koju me elasime koolis, ja, aga muidu iga pühapäeviti või paar nädal tagant käisime kodus. Aga siis nad lõpetasid lihtsalt koolitöö ära ja me saime, me tulime vennaga ja siis kui ma tulin tänne Virtsu poolt, nii seda Virtsu aru pidi,
siis meie ligidel üks kaks kilomeetrit sealt on niisugune mereäärne Vanamere kallas, kus üle, siis me vaatame siis, kui need nii nagu sähvatasid seal me jälgisime seda. No ütleme, mürin kostis eeskätt ja siis oli seda, et nüüd see põhja või seda ei, ju ei näinud sealt, aga siis kun see oli siis pärast ja sellel oli oma areng hiljem, siis kui see laev põhjas, siis me käisime sealt ju soomust tegemas või omal kraami toomas ja nagu suurte kübüsi roogeppe endiga ja nii tulel ju ja aga see oli nii nagu siis see tulemus, see tähendab sel ajal veel see kestis natuke aega, aga hiljem tuli siis, et lahendati, et manner jäi see, kus meie kodutalu oli, see jäi venelaste kätte, sinna toodi venelaste tõitses kasakate, mõned diviisid olid sinna paigutatud ja see oli siis seal oli ja nüüd Saaremaa okupeeris taga ja Iiumaa okupeeris sakslased ja siis jäi nendel, aga nüüd kui Vene revolutsioon tuli sama aeg, sest nüüd arenes ju seal, see oli siis 1917, tähendab revolutsioon oli natuke ennem, aga nüüd kui, jah, see oli 17. sügisel, et see oli revolutsioonide ajal, aga siis tuli nüüd see Saksa okupatsiooni aeg ja meie jäime siis sinna alla, aga enne veel, kui nüüd see sakslaste, nii nagu Saaremalt edasi tulid, tähendab, mis toimus 1918, enne 17. aasta lõpul oli siis see, meil oli nii nagu Vene võim. Ja seal olid kasakate diviis ja need olid nii nagu veel vana Vene sõjavõiga, aga sama ajal siis, kui Venemaal tuli nüüd äämline pööre, siis hakkasid pikka mööda tulema, see tähendab Tallinnas võeti ju ka võim üle ja siis see hakkas nii nagu valdadesse tulema, siin tulid nii nagu punakaart oli, see oli tähendab ju Eestis ka organiseeritud, need üksikud tulid nii nagu vallamajas, Eestis olid ju juba revolutsiooni ajast olid miilitsa mehed nii nagu oma loot, aga siis selle asemel tulid mõisadesse ja siis vallavalitsusse nii ülevõtmine läks ja nii, et massu meie tähendab koduvallas, see ka toimis ja see langes umbes siis selle aja peale, kui see sakraste ületulek tuli, nii et nad jõudsid, tähendab, ütleme, et vallas olid need nagu täitev komitee või uued inimesed olid tulnud ja siis need organiseerisid ja siis nad olid Vene, need kasak, meie rannas, meie talus oli maigutatud üks 12 meest, see oli mereväe, üksus, kes valvasid, üks Hollandi veski oli seal ligidel ja seal peas ja siis kiiklitega vaatist kogu aja kesse laiu ja muhu poole. See oli talvel nii nagu, aga need olid nii nagu eri üks, nad ei olnud nagu sellest revolutsioonist, seal oli muidu mitme üks vaatad, nad vaitlesid oma vahel ka, aga nemad ei olnud nii nagu mitte üks poliitika tegijad. Aga ja siis olid, nemad olid nii nagu, noh, nii nagu segasid natuke need üksust, kes ütleme rannakaitsed, need piirikaitse üksust, plus siis need kasakad, need olid nii nagu teist, aga siis see ülevõtjad, need olid nii omamoodi ja see ülevõtmine toimus just ja siis hakkasid samal ajal ka lahkuma. Need, aga see lahkumine õieti meelt, see toimus õieti ühel ajal nüüd sakslaste Saaremaalt, kes see kaudu, nad tulid üks liin. Veebruar 18. Ja, siis nad läksid üle jää. Üks liin läks Haapsalu peale, üks liin läks Kuivastust Virtsu ja üks tuli siis keskelt üle, tähendab kessest mööda ja see läks meie talu otsast. Nii tuli, seal oli üks vana Vene kardon oli. Seal oli nii talve teed pidi, tuli tähendab üks esselon läks ja läks siis üle Lihule, tähendab võist minna Risti poole või kus nad läksid, aga nii, et seal jäid ja siis kui nendel juhtus hobustega mida, et ja sinna jäid laskemoona ja üks asja jätsid maha, siis nad võtsid talumeste käest hobused ja seal oli, see kestis nüüd 2-3 päeva, seal veel siin majutatud oli üks, et see oli, aga muidu tähendab ju niisugust lahingutega, ega Eestis, see oli Saaremaal ja Muhus oli ja nendel oli nüüd, need said pigistada ja seal tekkis, aga seal tekkis juba siis sel ajal, kui nüüd Venemaal oli tänamasti, see läks nii nagu nad piiri peal nii väga noh kindlat joont nad ei pidanud, nii et nendel olid need Vene madrused, kes näiteks meil olid, need käisid seal
vahepeal, mis nad rääkisid, seal mõned inimesed nad lasid üle, kes tulid nii nagu Põhjal-Venemaalt tulid või kust nad tulid Tallinnast ja siis tahtsid minna jää peal. Esiteks peeti kinni ja saadeti tagasi juhul, aga nüüd enam õiget korda ei olnud. Seal lasti ainult üld uuesti läksid ja siis need lõid käega läksid ja needel oli siis seal kesse laiuligidel oli niuke, no kus sakslaste post oli. Nii et nad käisid seal, mida on kaasta, kes nad andsid, lasid mõned niuksed põgenikud üle minna ja siis seal vahel oli, et nad siis andsid needel seal vahetasid mida, et seda ma ei tea, aga igatahes niisugune oli, et nad võtsid talumeeste küüdid ja siis niisugune teatud vaikne kokkulepe oli, et nad lasid Saksa ja Austria vange, kes tulid ja nüüd sõjavangid olid, neid lasid nad üle minna sakslaste poolele, Muuse ja Saaremaale. Kas sul on meeles nii-öelda pilti inimestest ja eriti ja tegelastest sellest, just sellest perioodist? Nii konkreetsed isikud? Jah, seal ega, tähendab, maal ei olnud ju nendega, nii nagu see, ütleme, suuremad sündmused, need tulid ainult meie nii nagu ajalehtede kaudu. Aga keda sina ta nägid nii-öelda ligidalt? Ühte kindralit ei näinud? Sina mõtled seda, tähendab... Jah, neid saari või Vene väes või punaste seas või sakslaste seas või... Ja, ei, no jah, neid, kui nad läksid, ega, aga ega nendel ei olnud nad talus, ütleme, et meil oli öömajal seal mingisugune ooberst või see või seal olla, need läksid edas, aga see oli nii nagu anonyüm tegelast. Ja siis niisugust ma, ja siis teises, kui kasakate divisid, need olid nii nagu, nendel olid oma väiksed niisugust peakorterid, aga ega neid kindralid olid kuskil, kas nad olid Haapsalus või rohkem võib-olla koguni Tallinnas, nii et ega niisugust väiksemates kohtades. Seda ei olnud, aga siis mis kuulis muidugi see, kui hakati organiseerima, nendel oli vahepeal, see Eesti polgu tegemine oli juba ja need tulid. See tehti Haapsalus. See tehti siis oli see minul, noh, seal oli, aga see oli juba, jah. Siis kes enne, see ülemsel oli Tõnis? Ei, Põder oli just seal. Ja siis seal oli muidugi, nad võtsid siis, esiteks nad rekvireerisid ka nendel oma august, aga siis kui nad ära läksid, siis oli, ma mäletan, meil loodi sealt üks. Nõuke sõjaväe obune oli, Juku oli. Mis teile oli? Vahetid välja? Ei, noh, nad püüsid ära siis. Nagu, võt, see sakslaste, see likvideeriti ära ju Eesti polk. Ja kuidas seal said, aga ma ei mäleta, kas see oli, kas see ostmine toimus. Siis ennem see, sest see polk läks ju nii nagu sakslaste kaotus. Aga see pärast ei tehtud uuesti Eesti väed, kui vabadus? Ei, no seda nad tegid, aga see oli siis, ei olnud enam nii nagu Haapsalu ja kogu see sündis hariliku mobilisatsiooni korras. See oli nii nagu... No seal tulid ju, see oli siis hilisem areng, kui see tuli Saarema mässu aeg, sealt ma mäletan, kui nad üks, no kui seal mahalas see kuivastus oli, see vahel Jefi, no mis ta nimi, üks ohvitser, kes ristis läks sinna ja seda kuivastus võeti kinni. Seal ja lasi maha? Jah, ja siis nad lasid maha ka ühe või kaks venda seal need. Puksöödinid, tähendab, kuivastu, üks oli vist, ma ei tea, kas ta oli Saksamaa või Saaremaa maamarss või kuidas nad ütsid, ma tähendab mõisnikud peamees, nii või. Aga see oli, noh, see oli vabadus. See oli siis, kui tähendab, see kapten Klaar läks sealt üle. Jah, ja kui nad juba, tähendab, sundmobilisatsiooni algus oli, et siis nad olid, seal olid, ja võib-olla kingisid ja need võisid ju ka seal olda, seal oli, nii et seal tekkis siis niuke vastuhakkamine ja siis kui vastus nad võtsid selle nii nagu see ohvitser, kes tuli, tähendab, kes nii nagu üleskutsus nekrutet ja selle lasid nad maha ja siis oli see võiski ja siis tekkis pärast seal Saaremaal, nii et nad käisid vist ka peredest mitmes poolt ringi ja siis võtsid, kui nad nii tagasi tõmbisid, no Kuressaare või kuidas orgeid, et siis nad võtsid seal talust noori mehi ka kaasa, tähendab nii omal, nii et seal, ma ei tea, kas see mingi lahingud ka oli pärast? Ja see oli sellest meie, muidugi see on nii nagu kirjutatud, et nad tõmbisid ennast kurhi ja seal ju siis, kui need vist mere kaudu või kuidas seal, ma ei tea, mingisugune Klaar oli vist seal üks mere ohvitsel või üks seal kaas, et siis nad seal Uupa küla juures võid enne Kuressaare ees oli seal ju, kus oli suurem, jah.
ja siis pärast, aga pärast nad läksid vist laie, võibolla, et seal mujal ka oli, tähendab nii, aga need ja siis siit mandri kaudu, muidugi, tähendab, see oli ju talveaeg, tead kaudu läksid sinna, tähendab nii, et see on. Neid sa nägid? Ei, ega mina olnud, me olime sel ajal, mina olin sel ajal koolis, vana vallamaja juures, see oli seal, kus sa, kui rääks, et oks oli seal 1905-1907, tähendab. Ja see, ma olen pärast mõtelnud, et mida, et ma ei küsinud, aga et just see poiss, kes elas selle kojamehe juures, vana õun oli ta nimi, et see oli, et tema vanemad, nemad olid aktiivsed, nii nagu sel ajal, kes hoidsid, noh, kuidas ütelda, kas nad enamlaste või, aga nad olid seal, jah, tähendab nii, et nad olid seal, ma olen nii nagu vallavalitsus tegelis ja nüüd seal võis, aga see võis olla, et see, nende üks poeg, see tähendab, oli seal selle juures korteris ja see võis olla, et nad teadsid, et nad olid, mina ja me ei olnud üldse nii nagu ütelda, poliitilisest või nekust tegevust, see ei olnud iialgi nekust asja peale mõtel. Aga et ma kujutan ette, et mis pärast see oks sealt ära läks, et see võis olla just see 1905. aasta, et ta tuli ju ennem 1905. Et ta oli revolutsiooni ajal seal ja siis nii, et ütleme, meil on nekust aktiivsed inimesed, rikkad talud olid mäens, nekust mis valla küll, aga seal, nii et see võis olla, et tal oli sel pinnal, mida ta, aga see ei ole, ma ei olnud sel ajal üldse, nii et ma kuulsin ainult Mihkli August või see oli tähendab Liisa mehe vend oli tähendab see. Mis, ja kui nüüd edasi minna, siis järgmine periood on siis vabadussõda. Kas sa sellest midagi märkisid, mis sa siis olid? Siis olid sa umbes nii 14-15 aastat vana või? Jaa, see oli, tähendab, see läks nii nagu tähendab see... Ja nii palju see ei olnud, 12? Ega, jah, ma olin rohkem. Vabaduse järel ma olin rohkem, tähendab, ma olin nii nagu ma olin, tähendab, hakkasin umbes, jah, 8, tähendab, see oli... Käsid koolis iga? Jah, 12-13 aastat, jah, tähendab, see oli nii nagu õieti vabaduse lõpu ajal 1920, me olin juba käisin Lihulas, aga alul olin ma nii nagu ütlesin, et ma olin algkoolis, käin 2 aastat külakoolis, nii nagu, ja siis oli see ministeriumikool, aga see lõppes nii nagu selle 17. aasta lõpul ära ja 17-18, siis olin ma ühe aasta nii selle vana Massu vallamaja juures, Vilkülal, kus ma kordasin, nii nagu istusin ringi, aga see oli praktiliselt, läks nagu kaotsi, aga siis see oli 1920, aga 2021, siis ma olin 3 aastat Lihulas ja sel ajal. Ja siis tuli nii nagu sel ajal, kui me Lihulas koolis on, siis oli muidugi see, siis nägi ju neid, mis muudi rahad tulid, aga sõjaga ei olnud ju muud, tähendab, et see üks vend, vanem vend, kes oli, tähendab, maailmasõjas olnud, temal tagas seda viivan oli ju mobi sõjaväes ja siis Kaarel, tähendab teine vanem vend, tema ei olnud, aga tema oli seal vist käis Aapsalus natuke niisuguse, no võiks ütelda, tema tähendab rindel, ta oli noorem ka, nii et meie verest teisa ei olnud, aga siis talus nägi niisugust, et kui vend puhkusel käisid, siis nendel oli puudus, suitsetamise asjadest siis kasvatati tubakad ja siis tubaka vaartest ja tehti niisugust, nii et kodust võeti kaasa, tähendab nägi seda. Aga see kõik kostis nagu eemalt, selgelt lehtedest. Kõik aga siis, et me nooremad mehed ja koolisega sellega ei olnud otse kohe nii nagu... Aga vabadusse ja mingit propagandat või võitluspropagandat või üldse seda... Ei, no ega see oli, mida seal ütleme, missugust nõudmised olid talukohta, ütleme, või nüüd rekvisitsioonid või obuste ja kõik niisuguste võtmist, see on nii nagu... Aga seda võis näha, nii nagu see oli juba ennem muidugi maailmasajal toimus tänne venelaste poolt, obuste rekvisitsioon, see oli nähtav, nii nagu kust tulid võeti siis paremad obust ära ja siis pärast oli, kui nüüd sakrastaja järel, siis oli hiljem, et jälle võeti need paremad, aga siis sai osta niisugust, mis sõjaväest nagu välja praagiti kuidagi, aga need võist mõned päijad obust, et nad olid nagu...
no see oli eemalt kõik. Aga siis midagi muud üldse Läänemaal märgata ei olnud Vabadussõjas? See kõik täis kaugumalt? Ei, ega tähendab niisugust võitlust, tähendab rinne ei tulnud ju sinna ligidal. No, algus oli ju seal Tallinna all, aga seda ta ei märkanud, siis oli kõik segamist. Ei, no Tallinn, meie ei elanud ju Tallinnas, meie olime ju kogu aja, tähendab seal Matsalu. Aga mõtlesin, kui Töörahva kommuun ja kõik see peale surud, see 18 ei, aasta novembrist, detsembrist. Ei, aga ega mina ei olnud sel ajal, ma olin ju siis, ütleme, elasin kodutalus, tähendab, ja talvel oli nüüd... Ja kuna see kunagi teilini jõudnud välja? Ei seda, aga see oli ju ennem nii nagu vabadussõda. Tähendab, kui tähendab see punaste ülevõtmise aeg. See oli ju enne, kui sõda üldse algas. Aga ma võtlen pärast sakslaste minekut. Kui sakslased tõmbasid tagasi, eks ole, siis venelased tungisid kõvasti peale, aga nad kunagi ei jõudnud teiega. Või punased tungisid peale. Algus võeti ju Tartu ära ja kõik ja nad läbi väga tagasi. Ei, see tähendab, see oli, tähendab, selles osnad ei tulnud ju... Ei jälgi Tallinnast segi, tähendab Tallinna ligidla, kui sa võtad, et meie kodu oli umbes üle 100 kilometri, tähendab oli ta Tallinnast ju eemal. Ja seal oli, ja ka nüüd ütleme nüüd suuri merelahinguid või nüüd seda seal ka, et see Tallinna Viru rannas ja siis ütleme Tallinna, seal võis ütleme niisugune oht olla, aga selge, et seal oli oma niisugust väiksed valved, aga nüüd, et seal võitlusi oleks olnud seda, see ei tulnud nagu, nagu lähikond, see ei ka mitte õhu, ma ei mäleta üldse niisugust asja, mida, aga see muidugi, et seda, kui olid ütleme lihul kuu või ühte teist oli seal ja no, toitlust ja nii rekvisitsioon, seda see puudutas taludest, et kuidas, mis just kohustused olid seal ja Ja siis, kui hakkab rahu poole liikuma, kas sa sellest midagi märkisid, kui vaherahu ja rahu läbi rääkimised ja rahu sõlmimine ja midagi sellest märkisid? Praktiliselt võib ütelda, et mina olin natuke liiga väike mees selle aja, tähendab, jah, et seda nii nagu niisugust asja ma mäletan seda, kui nii demobiliseerimine tuli ja vend tagasi tuli ja siis ta tõi, siis see oli, et ta tõi neid See oli esimest, see oli, aga siis oli sõda muidugi läbi juba. Tähendab seal, siis ta tõi üks nüüd peoteie neid, mis ma ei tea, kas nad olid jõurumehed või seal olid see kailiti ja siis see alle ja nüüd viskas sinna laua peal, aga muidugi meie peres neid nii, noh, vaadati või see tihidelt meile, aga et kiigi neid oleks nii väga uurinud või jah, võibolla, et ma ei tea, kui mõned vanemad õed või vaatest, aga see oli nii, kus siis uus aeg, jah, kas ta aeg oli, aga neuksed nii nagu see pühudes seda uut, eestigi muidu oli ju, tähendab, loeti ajalehti ja siis olid see joonelast ja kui mina ütleks, et siis mina sain oma koolituse mitte kirjanduse alal ja neuks see ütleme Eesti ala mõistmisest, see ei tulnud mitte ei vabadussõja või selle neukste võitluste kaudu, aga see oli õieti Lelle raamatu kogu, tähendab, tema oli nii nagu ütleme, et ta Tartu seminarist saadik oli, tähendab, ta oli Eesti asja sees, siis tal olid kõik need ka kirjanikud kaudu, kui sa võtad need Tartu omad, tähendab, söödid ja need kõik tal olid need luuletuse kogu ja siis Veske oli, Mihkel Veske see vana, tähendab, õpetajad ja need olid ja sealt oli siis ma mäletan nagu kaubala, kui ma nii nagu vaatas vana kaubalaeva selts Linda, sa tead üks, see läks pankrotti või mis tegi, need raamat olid, sealt ma nägin esimest korda, kuidas need nii nagu võitlused oma vahel ja siis oli seal Aleksandr, aga seda ma nii ei taipanud nii juttu, aga just see kaubalaeva selts Linda, see oli ju dramaatiline ja kuidas seal tulid siis need keelud ja nii et sealt kaudu, nii nagu ma hakkasin natuke taipama, aga osalt oli muidugi ka, et ennem seda kui käis, tähendab Lell käis, ta läks ju 17, läks alles ära, aga siis kui ta nüüd ennem, mis nii nagu sakslaste vastast vahekorda ja ma mäletan, et kuidas nii isa vaade oli, meie oli, ütleme, vana Venema oli ju seisust riik. Nüüd
minu isa oli, ütleme, seal oli talupoeg. Mm. Ja siis aga nüüd need Vene ametnikud, need tõusid juba, nüüd muidugi ta oli seisulik ja mitte poolaadlikuks, aga nemad olid ka, nii et kui sul teatud, nagu Lell sai, oli kolleegi ja nõunik, see oli ühtlasi isiklik mõisnik. Mm. Siis on, ma lugesin pärast, ma ennem nägin, et meie talu ostuleping Põllupangalt on niimoodi kirjutatud, et võtta, müüja oli see talurahva Põllupank ja sellest kirjutas, alt see oli, õieti see oli nüüd, ma ei mõtle seda, kui meie talu ostsime, aga siis Lell, meie talust eraldati 7 hektari, eraldati Lellele nii nagu neuks üks vanuspuhkuse kohaks, ta mõtles sinna tulla. Ja siis oli seda leping, luges seal oli, et vaat, isik mõisiks oli vene keeles, kollegski sovjetnik. Tähendab, litsnik, pomesnik, tähendab, see oli isiklik mõisnik ja kolleegi ja nõunik, Aleksei, see oli vene keeles kirjutud kõik, Aleksei Aleksejevits nõu oli ja siis teist küljest oli siis Kristjanin Vassiljalt, nii et kaks venda. Tähendab, see oli nõuke ja siis mõisnikud, nii nagu seal märkast muidugi ja see vaade oli muidugi, et see nagu sakslase. Venelikardened, vene ülemustel, nad olid ühte sorti kõik. Aga nüüd selle, et Saksa mõisnik, sellega oli talupoeg ja nüüd üld kogu aja koos olnud, seal oli see nagu kartus ja vaen oli nagu suurem. Mul on ainult nii meeles üks asi, mis isa ütles ja täie tõsidusega, et siis kui see nüüd Saksa okupatsioon tulemas oli. Ja siis oli, tema ütles, et vaat, nüüd tuleb pere panna paadisesse ja siis hukustab ära. Tähendab, et kui tuleb, tähendab, et seda kardeti, tähendab, et see kartus ei olnud kujutanud nii nagu ette, et üks võõra riigi okupatsioon, see on ainult maha ära võtmine ja tuleb sul midagi teise kohus. Aga see kujutus ei olnud, aga see oli umbes sama kohustus, et nüüd tuleb nii nagu 1905. peksmine ja sakslast, tähendab, see võimu ülemitmine, et see oli nii sisse juurdunud. Tähendab, selgelt olukorrad olid, vahekorrad olid teravad ja siis ka, aga see näitab just seda veel selle aegselt hoiakult. Sinu isa ei olnud 5. aasta revolutsioonis midagi tegev? Ei, ta ei olnud midagi tegelane, aga tema selle ajal, no, mina sündin ju 1906, tähendab selle just kui karistus alga, aga siis ta oli muusta ütleb, nii palju ma tean, et ta räägis, et tema magas sellel ja mingisugust muud laskriiste või mida ei olnud ja siis kardeti ju seda musta sada ja mis pidi tulevad, et need tulevad, see oli kirves oli padja all, tähendab nii. Nii et see oli, aga see ei olnud, ega temal ei olnud mingit niisugust, et ta oleks olnud mingi, sest tema oli sel ajal, ma arvan, ta oli just see, oli, tema oli väikse, nii nagu talust läks ta alul välja ju seal samasse külasse, kus isa talu, see suur talu, kus oli, kus ta kasvab, tema oli kõige noorema vennana. Ta, see oli Muhus või Saaremaa? See oli Muhus, see oli Linnus ja tema oli isa, seda ütles, et tema oli, see tema oli kõige noorem vend, kes oli kodus, tema oli nii, et minu, enne mind oli ju 6 last ja nendest oli 5 olid sündinud veel või 4 või 5 olid sündinud seal selles vanas tema isa talus. Kus ta ise pärit oli ja tema ütleb, et tema oli see, kes pani nüüd vanaajal silmad kinni, kui ta tänud suri, oli siis veel kodus. Aga siis just 1900 paar aastat ennem, nii et mina olen sündinud juba Arul, see oli üks nüüd väike mõne hektaariline vabatku koht, ütleme, Linnuse külast tänud eraldati. See oli siis, need ehitati, nagu see oli talukomme, neid oli ütleme 13 last, ehitati ta seal majad peale ja siis läks välja. Ja siis elas ja umbes, see oli siis tuo, ma olin võib-olla 2 või 3 aastane, siis tuli järgmine aasta. Siis oli nii, et ta läks Saaremaale Orissaare, võttis, rentis ühe teise õemehega, rentis ühe talu seal ja siis ta oli nii nagu hakkas talu rentnikuks. Ja siis 3. aaste oli, see tuli siis just ühenduses 1905. aasta järele tuli 6 või 7, tähendab, tuli talurahva Põllupank. See venelased tõid Tooni Põllupanga osakonnad lõid nii nagu sellest Olõpini reformide ajal ja siis hakati talurahva Põllupank hakkas nii nagu üles ostma osalt mõisamaid ja teisi ja neid müüdi siis talupoegadele ja selle ostmise kaudu tähendab siis sai nii nagu minu
meie tähendab, esad tulid Saaremalt ära, et on nad talu omanikuks, aga selle tõttu seal oli veel niisugune sekedus, et minu isa ei saanud, kuna nüüd Lell oli tähendab panga direktoriks ja nüüd, et seda osta, siis see oleks nii nagu, ütleme, nagu lubamata olnud või nii, et tema tähendab see talu ostjaks oli õieti, üks oli üks nagu kivilek üks, ja sõber, tema ei olnud nii vaene, kelle nime peal, nii et siis mõne aasta pärast see noh, tegi uus vormiline tähendab ülekinnitamine, aga see oli see küsimus, et nii nagu noh, et muidu oleks see, no et see on nagu igal suun niisugune, et mitte isikliku, et see oli nagu teatud määral oleks olnud nagu keelatud õieti müüa oma lähedal sugulusel, et see või niisugune. See oli nii, et nagu suur pere aitas ühte teist välja, muidu kogu aja suur pere kasutas ka ära, et töötasid seal, ega nad ju mingisugust palka ei saanud. Aga sa said süüa meile katusel peal? Jah, ei noh, muidugi tähendab süük ja riie ja see oli ja siis ja muidugi nad käisid ju samal ajal, käisid ka ütleme suveti võibolla kas ehitustööl või väljas suurel maal tööl. Tähendab, et seal talus ei olnud kogu aja. Kas muust läksid siis maa? Muust jah, tähendab see oli kogu aja, tähendab minu isa on käinud, mitte enam siis, kui ta nüüd Saaremal juba talu rentnik oli, aga sel ajal, kui ta veel... Saaremal ta oma talu ei olnud, seal ta oli rentnik. Tema oli, seal oli nii üks talu, nad ostsid kaks, tähendab üks kus oli... Kus kohast see Saaremal? See oli Orissaar, tähendab kohe üle Muhu Väina, tähendab seal lähedal Saikla, Rahula küla oli. Et... Kas sinu esimanemal on siis seal kandis pärit või kus nad on, et algus? Jaa, seda päris ma kuskilt ütlem, et nad Saaremalt on pärit, arvavad, et mingisugune võibolla sellest vana-vana... tähendab minu isa tähendab vana minu vana isa sellelt veel ütleme üks generatsioon vähemalt või kaks tagasi seal arvavad, et võibolla seal on keegi tulnud üks mees vist Tiiumaalt ka tähendab et see on ja siis on kus kandis? Ja ei seda ma ei tea nii, et, aga see on Saaremal olnud ennem nii et see linnusele tõenäolikult tuli see siis, kes oli seal Septe külas. Kas see oli Orissaarest või Saaremalt iga? Jaa, mitte Orissaarest, tähendab see Orissaare pärast läksid sealt osa... Muust tagasi, jah, tähendab üks isa, tähendab minu isa vanem vend jäi nüüd selle talu pidajaks, mis oli pea põhitalu linnuse neol. Aga siis selle tema poeg, vanem üks Tõnu oli selle nimi, see läks siis ostsis kägitalu ka sinna Saikla, tähendab pöide kandis, kui seal oli ja siis sinna, seal oli ka veel minu isa, tähendab vanem vend Mihkel, see, kes oli nii sõjaväes ja tema oli töötu suurrädnikuna, aga see ostis siis, seal oli mäetalu, aga need olid täielikult nii nagu taluomanikud seal, aga siis minu isa oma perekonnaga ja siis tema õde Riina, ja see on Katariina või mis ta tähendab, Riinaks hüüti, tema oma mehekene väljaotsad olid nende nimed, need olid siis nii nagu poole talu rentnik, aga nad ütleme, alul olid majad olid ühised ja see jäi ja siis sellega, siis sealt tuli nüüd selle pealt, et kui isa sai võimaluse, siis ma ei ole seda nii nagu uurin, ma ei mäleta, kas siis või, tõenäolik on, et siis võibolla, et see õemees tal võttis, kes jäi sinna. Ja meie tulime, see oli siis 1112 või natuke ennem või oli see, kui me tähendab tulime, see põllu tähendab üle ja see oli talvel siis. Üle jää. Jah, seda on mäletanud, see oli turbakorvi sees olid need, seal oli mõned vasikad ja lampad ja siis väiksemad poisid, no mina olin selle ajal juba, mis ma võisin olla. 6 või 7. See oli ikka korvi see. Jah, või 8. Jah, selle, no see turbakorv on niuke kõrge, ta annab ütlema umbes nii kõrge nagu see sina et peal ja seal sinna sisse ütlema alt oli siis pandud ju niukest asjad, mis... Aga see oli ainult, et ma mäletan seda muidu, kui ma ise kaasas olin, aga see, et neid voore või neid oli seal ju mitmeid selle kraami üleviimise. Aga see talvel viidi kõik üle jää, nii nagu mitte laevaga. Jaa, kui me nüüd lähme edasi, me oleme jõudnud vabadussõja lõpuni, siis ütleme, et on Eesti Vabariik loodud, rahu on sõlmitud ja siis on need 20. aastat.
mis moodi sina siis peaksid olema juba nii teismeline ja gümnaasiumis käima ja ülikooli ja mis moodi sina läbi elasid seda noort vabariiki ja kas see oli midagi erilist või oli see lihtsalt tavaline elu nagu siin Rootsis praegu? Ja mis inimesi sa kohtasid ja mis sulle eriti nagu sellest meelde jäänud nii elavate kui ka nii-öelda miljöö osas ja õieti nüüd on kui sa hakkad tähelda, mis moodi küla ühiskond ja kuidas sealsed vahekorrad, siis muidugi võib ütelda, et eks see need võitlused nii nagu teatud määral kajastusid juba ennem tähendab vabariigi tulekust. Tähendab, see oli siis ütleme nii nagu vallamaja valitsus, et esiteks oli ühed võtsid. Ma ei kujuta seda ette, kuidas nad valist, ütleme, see on nii nagu mingisugusel suurel peremeeste koosolekul või kuskil kuidas vallavanemaid ja siis minu isa oli vahepeal, ta oli abitalit, ta oli isegi, ma mäletan, ta oli miilitsamees ühe korda, seal oli üks kasakate, nad varastasid natuke, olid seal lambad või kuskil võtnud ja seal oli siis, nad läksid kuulama ja siis minu isa läks nii nagu kaasa, siis oli üks mees ja tunnistajad ja seal see oli nii, et see oli ilmne näha, aga seal oli nii, et jutud olid nii, et need siis mõõgaga või oli kuidagi, et ega seal mingisugust niisugust õiget kord, aga seda ma ütlen, et see oli nii nagu loodud revolutsiooni järel nüüd see 17. aasta kord ja see seis, aga siis kui tuli nüüd see nii nagu võitlus nüüd see, et Tallinnas tehti see enamasti võtsid võimu üle ja siis tulid ka kohtade peale ja siis nad hakkasid võtsid, tähendab ka massu, tähendab minu koduvallast nad ka, aga nad jõudsid vormiliselt võtsid nad ka tähendab vallavalitsuse üle ja pani ja siis olid oma inimesed ja seal olid siis muidugi neuksid, kes osa olid, kas nad olid ennem poliitiliselt, nii nagu radikaalt, aga seal oli massu vallas oli nii, et seal oli osa neuksid rikkaid talusid, mis oli küll kelle, aga seal olid, nendel oli poegi, kes olid olnud Venemaal ja seal nähtavasti olid siis nii nagu radikaasi ja siis olid kodus sama, tähendab, see oli teatud nimesi ka meeles on sama. Jah, õieti olid ju need meie Iiumaalt oli meie üks naabrid olid need peltid, kes olid õieti, üks oli tähendab meie minu õega üks vend oli abil. Tema, kes hakkasid maalisid pärast. Jah, aga tema ei olnud õieti ju niisugune, tähendab seda nii nagu poliitiline ametmees, aga see oli nii, et tema vanem vend, kes oli talupidaja, tähendab tema oli seal, ta ei olnud ka, mitte ma ei tea, et ta oleks olnud nii nagu selle täitevkomitea, aga tema oli vallavalitsi ja siis oli muidugi selge, et kui olid nii nagu need keerend kaheksed seal asutava kogu valimised ja neuksed, siis oli neuksed ütlemiste, kes olid ägedad, need üitsid, ma mäletan ju seda, ma olen kunagi sulle rääkinud, kuidas see Mihkli vanav, see oli selle, tema oli juba nii palju vanem, ta oli vanaisa õieti oli, aga ta oli siis see kodune ältamine ühtne ja siis ta, kui oli see ühed, olid nii nagu Kerensk oli ka mingisugune kandidaat, ta oli ju, pärast sai ju peaministriks ära, aga siis läks ja nüüd seal väiksed poisid, need kuulsid eemelt ja mõned siis ütlesid vahel, et võtta, et see on Kerenski kohta midagi, siis olid need teised, ma ei mäleta, kes seal muidugi need olid enamlast juhtivad inimesed, aga siis see Mihkli vanames ütles siis niiviisi, et Kerensk on must kui kerise kivi, aga see tähendab, et niisugused vahekorrad muidugi olid, aga ega need ei olnud nii, et need olis keegi nii nagu ühte teist seal päris lüüma või jah, seda, aga nii, et näeb ütleme niisugused. Aga kuidas siis edas läks, kui vabariik tuli? Kas need inimesed siis löödi minema või kadusid niisama ära või?
Ja siin, no ütleme, kui sa võtad, et vallavalitsust või tuleb, tähendab siin nagu teine, seal õieti niukast kaug, et meil võiks ju ütelda, et seal ei olnudki sel ajal niisugust koha peal, tähendab, see oli, tähendab, ütleme, et võib-olla, et koha peal vallavalitsus oli üle võetud, aga et see oleks nii nagu igal pool, nagu need korraldused oleks jõudnud taludesse küladesse, sinna jõudnud, et siin tuli just see Saksa okupatsioon, nagu lõikas selle ära ja siis muidugi ei saanud, seal ei olnud jälle uut nõukest valitsa, aga võib-olla mõned nii nagu, kes õiendasid valla üldise asju, tähendab teatud inimest olid seal juures, aga ega seal mingisugust nõukest poliitika. Aga siis, kui nüüd on rahu ja siis 20 aastat, mis sa siis oli juba gümnaasiumis või 20 aastat algus, mis sa tegid siis? Jah, tähendab just kui rahu tuli või siis ma olin Lihulas algkoolis veel. Mina lõpetasin Lihulast 6. klassi 1922, tähendab läksin ma Absalus üle gümnaasiumi, aga siis sel ajal muidugi seal... Kõik oli rahul. Ja kuusi, jah, ei, aga tähendab, sealt kuulis ainult seda, tähendab, noh, õppis nii nagu mis kuidas raha, see keerenskite ajal oli ju nõuksed pigad poognad lõikasti siis vahetust, kui need Eesti markad tulid ja niisugust asja nägi ja mis, aga siis ega tega see koolis või niisugust seda üldist selge, et nüüd ütleme ühte teist aastapäeva, ütleme esimene oli ju, kui oli see, tähendab, see oli siis Massu vallamas üks pikk päev. 19 või 20? See oli 1919. aasta. Veebruaris? Jah. Tähendab, mitte, tähendab, 18 oli ju, siis tuli see, Saksa see ei olnud, aga siis õige esimene, tähendab, aasta vanusel, siis oli, tähendab, seal. Jah, seal pandi siis, ütleme, õpetaja korraldas, nii et ütleme, oli seal, ma olin see üks laa, mina deklameerin seal mustan kuub, mis Eesti rindaga, ja ma ei olnud õppinud, see oli purra, tähendab, niisugust, aga nii et see oli õieti, esimene, ja see oli just siis peale seda tuli ju see Saaremaa mäss veel, tähendab, see oli siis niisugune alguse aega. Ja siis sa läksid Massust siis Absalu? Ei, Massust ma läksin õieti Lihule ja olin 3 aastat Lihules algkoolis. Kui 22 aastat? Jah, ja see oli siis, seal olid nii, nõuksed aktiivsed õpetajad ja ma mäletan, kui ma Lihulas lõpetasin, siis ma käisin selle kevadisel lõpul, siis olid just seal pois, kus Uluots elab, mitte Uluots oli ka Lihulas kooli. Vana Uluots? Ei, Vana Uluots vend, tähendab, see oli tema noorem vend, see oli pärast ohvitsed, ta oli Venemal, ta elab praegu Eestis veel. Ja siis me, aga seal tema nende naabritalus oli, see oli seal Kasari poole, tähendab, Mõisimäe küla või. Ja siis minul on ratta, aga seal kaks rattaga meest, nii et mina sain ühe ratta nii nagu taha sadul peale istusin ja siis sõitsime sinna ja siis püüdsime vähki. Ja oli siis 2-3 pöörd, see oli kuul oli lõppenud, siis läksin tagasi, nii et see oli, nii palju on mul meeles, aga see oli siis, et see Uluotsa üks teine vanem vend, kes tal talu pidas, see oli need käisid, need olid Lihulas, Uluots ise oli käinud Pärnus, tema ei ole jälgi Lihulas. Aga sellest ega see poliitikast või ma mõtlenud, aga nii palju, et noh, vend oli väljas ju Tartus seda tead, siis umbes ütlest ja mina elasin just samas. Milki vend see Tartus oli sul? Kuidas? Kes see vend Tartus oli? No ei, teda, jah, ta oli tulnud ju Venemalt, nii see oli see Jüri Uluots oli muidugi Tartus. Ja tema nii oli teada, et ta oli nagu natuke tegelane juba. Aga siis see talumees, kes käis ja vend, noh, need olid harilikult selline kuulsus tuleb ju kaas ja nad olid natuke jõukamast kohast, no meil olid, meie elasime Oovi peal ühes väikses majas ja tema elas siis samas majas, tähendab tänava ääres. Kui ta koolis käis? Lihulas, jah. Tähendab, see oli ka, me pidime elama Alevis kuskil nii nagu innakordeeritud, tähendab. Meid oli 3 tükki ühel, nii ütsime Riia mamas, see oli sakste teeni olnud Riias vanasti. Ja siis see pidas nii nagu paljud, et nad elasid selle peale, et talust toodi neile puid ja siis natuke maksti ka ja siis nad tegid
noh, õpilistele toitu päeva ja... Aga see oli nii, et ega ma ei mäleta, et mingisugust algkoolis või nagu... Mingis kirjanike esinemise tollel Lihulas ei olnud, aga mida ei, niukest ei olnud, aga et seal tehti nii nagu ütleme seal mängiti, ta õpilist mängis seal Kunderi Kroonu onu ja seal... No, ja jah, see oli nii nagu ütleme koolilepult, see oli ja seal tulid muidugi niisugust ja siis see just ka seal nendele ütleme, et aastapäeval liiad õpetajad seda rääkist ja siis kui sa lõpukirjad ütleme, mis keegi kavatses ja kuskil siis nad lasti, seal võisid natuke ju nii nagu tulla, aga et oleks olnud mingit niisugust teravusi või seda ma ei mäleta, aga seal oli muidugi selgelt oli vaesemaid inimesi ja mida ma mäletan rohkem oli, et mielis oli see 1905 oli veel ligidel, siis oli Lihula ligidel oli ka ju need kohad näkses Kase Võsa metsas, kus need maalaskmised olid mõnikid inimesed ja nendel olid siis puude peale tehtud nii nagu kirjutatud ja niisugust märgitud need kohad, nii et niisuguse väiksi tähelepanu, aga nagu ütled, vabadussõja ajal seda ei olnud, pärast oli teine asi, kui nüüd ütleme see sakslaste ajal ja nende ära minemist ja seal oli siis ka Lihulas, mina ei olnud, aga seal oli niisuguse, ütleme, vangis ja siis maalaskmisi ja niisugused need olid. Ja siis lähed Haapsalusse kooli? Ja õieti oli nüüd ma Haapsalus, aga ma ütlen nüüd oma seisukohalt, et ega isa ja see mõte oli, meie võimalust ei olnud mitte väga avarad, et mina olis pidanud seminari minema, aga seminari ma ei tahtnud minna. Mis vaimulik või õpetajad? Ei õpetajad, meil vaimuliku seminari ei olnud, kas see olis isus pidanud ülikooli minema või prestajad. See oli, aga see oli siis nii nagu kooliõpetajate seminari ja see oli nüüd Haapsalus ja see oli selles mõttes muidugi, et see oli, seal oli rohkem nii nagu toetusi, et seal oleks kulud väiksemad olnud. Siin tuli ja sellepärast oligi, nende seminaridega tuli ju pärast oli, seal oli niisuguse aktsiooni nii Läänema seminarides kui mujalt ja siin tulid osalt, nad olid võibolla, nii nagu tulid vaesemad inimesega, tulid ka, seal oli Saaremaa, tuli, siin, neid oli mitmest maakonnast sinna, aga siis see oli, et kui sa siis olid, see läks lühidelt ja said nii nagu kodust kulutusi ei oleks nii palju tulnud. Ja nüüd, aga mul muidugi laulu ääl ei olnud mul hea, nüüd aga siis ega ma ei tahtnud sinna ka minna muidu, aga isama meelt nüüd, sest nad olid välja kuskilt, oli rekkida, et umbes 50 kroonis oleks kuus hakkanud palka saama ja see oli ju. Margad, aga siis ei olnud veel margad? Siis oli margad ja muidugi tähendab või allulõike võibolla, et oled ka... Ja sina ei läinud ikka siis? Jah, ei, ma käisin, ma ei mäleta, aga ma ei läinudki vist sinna. Ei, ma ei läinud üldse jah, selle laulmise, ma ei tea, see on nii, et mina läksin eksamile, tähendab nagu sinna gümnaasiumi sissekirjutus, seal väga suurt eksami ei olnud, aga nii, et tunnistuse, ma mäletan, vennaga selts, me läksime üle Matsalu lahe, tänne paadiga ja siis jala seal tumbi. Okei, siis võime edas rääkida. See jäi poolel just seal, kus oli, kui oli Haapsalu gümnaasiumi, oli eksam ära teinud. Nii et siis hakkasid gümnaasiumiga, mis sa käisid siis, elasid internaadis või? Ei, seal oli nii samuti nagu Lihula algkoolis, tähendab, et koolimaja oli ja koolis käimine, aga iga üks elas. Kellegi juures? Kellegi juures, jah. Ja minul oli üks isa õepoeg, kõva mees, selle perekond elas, tähendab, Haapsalus. Ja siis see oli nii nagu ette lepitud, nii et me alul läksime nende juuri, nii et ma olin kaks aastat ja vist oli, ma arvan, et geeni oli ka veel vist ühe aasta või olime nende juures, need oli omal kaks last, aga see nad ei olnud. No, mees oli tüümees, ehitustöödel käisi ja siis abikaasa oli tal nii nagu käsityi inimene tundis ja aga tal ei olnud nii nagu kindlal tööl, aga ta töötas või teenis ka
kõrvalt, aga me, aga siis see oli nii, et me elasime nende juures pärast, aga nad, jah, kas nad muutsid või me vahetasime, siis oli seal, seal oli teise poiss, see oli üks, jah, meie kaugelt sugulane oli veel, seal nende omal üks kõva meestest oli, tähendab, kes oli muus, olid samas kordas, et meil oli kolm või neli poissi, tähendab, ühe. Kas teil seal Haapsalus oli õpetajate seas niisuguseid tuntud või värvirikkamaid kujusid ka? Ja üldse kooli? Jah, ega tähendab, seal selgelt oli... Kas see Kyrillus Kreek oli Haapsalus õpetaja? Tema oli, aga tema oli gümnaasiumis just vähem, ta võis ka olla, aga tema oli nagu seminari ja tema oli laulmes ja nüüd nagu ma ütlesin, et mina ei olnud laulmes alal mitte, aga ma arvan, et gümnaasiumis ka see laulmine ei olnudki nii tugev, aga tema oli Kirillus Kreek, oli seal ja siis üks see sama, ma ütlesin, et minu kaugelt sugulane see kõvamees, tema oli nii, et see Kirillus Kreek kirjutas niisuguse rahvalaule ka, ütleme, kas ta lori laul või ütleme, viiseda tahtis saada. Ja siis see oli nii, et tema oli üks, aga ta pea koht oli sel ajal vähemalt, oli ta seminari juures. Ta oli, kuidagi võis tal, nii et tal võisid tunnid olla ka gümnaasiumis, sellepärast, et alul oli seminaril, õpetajate seminaril ei olnud Haapsalus mitte oma maja, see ehitati, uue mõisse ehitati ümbris, võttis ja see sai varsti vist 22 või 23 ta avati, nii et nad kolisid ümber, aga esimesel aastal, kui ma olin, siis nad olid samades ruumides, kus gümnaasium oli, nad olid nii nagu peale lõunati, käisid tähendab seminari õpilist, aga seal oli muusika rohkem nii nagu, aga gümnaasiumis oli, seal oli ja pärast oli üks tigane oli, tema oli ta ka midagi, aga ta oli nii nagu, see oli, kes oli laulumise ja muusika õpetaja, aga siis oli tähendab joonistamise alal oli, seal oli kull oli, tema oli nii nagu sel ajal, ta jo tuntud tähendab nii nagu ma oli ta pärast ta, ja siis kulli järele oli õiet üks mässu oli, ta on ka minul oli kodus oli, aga see jäi, jah, aga see ei tulnud kaasa, ma ostin siis, kui ma ministeeriumis olin, ta oli sel ajal, ta oli natuke, jah, see oli nüüd, jah, Eina, üks nii nagu ütled, Eina Kuhi, tuletas meil nagu meie kodutalus, nagu meil, ja Eina tema oli nii nagu müütas, ta oli natuke, tema joon tõi, et võibolla ta natuke ka oli, aga ta oli natuke nii, et ta käis siis Eesti Panga, ma just loolja kaudu sattusin, nii et ta, nad korraldasid nagu niisuguseid müüki, aga minul ta käis ministeeriumis minu juures siis ja siis ma nii nagu ostsin otse, kui see oli nagu, pärast oli üks karus ja need olid nii nagu, nad on kõik esined näitustel sel ajal ja oli ta ka siis ma palju ja nad olid karus oli eriti või see tema aitas tütarlapsi ja ma arvan, et ma joonistasin kui nagu torninga maja, mis oli Haapsalus seal promenaadil ja ma tegin üsna ilust, aga sest ta poistel on seda abi nii väga palju ei... No jah, see, aga ega seal niisugust suuri... Kes kooli juhataja oli? Juhataja oli üks Saaremaa pärit Anton Üksti. Tema oli matemaatik, tema oli Helsingis õppinud ja ta oli hea, nii nagu ja ta oli arvestatud inimene, nii et nad tahtsid, et tema oleks kunagi viidud just kas 38 või 9 oli aktuaalne, et kooliosakonna direktoriks ta oleks nüüd haridusministeerium tulla, aga tema nii nagu ise ei tahtnud ja Haapsalust ära tulla, ta oli nii nagu koha peal siis. Kas sa Ennot ka nägid Haapsalus? Jaa, Enn oli kooli nõunik, nii nagu Univer tuli pärast, et oli, maakonna peal oli vist seal kaks või kuidas jääda, aga temal otse kohe tunniandjaks ta ei olnud ja see oli ainult nii nagu... Seda kunagi ei kuulnud ega... Ei, kuulda võis muidugi tänne puhuda ja me jälgisime, et kuidas siis oli nagu inspiratsiooni jutud, et kuidas üks ja teine saab ja tema pidi seda väljas olema, siis me nii nagu seda vaatasime, et kui ta istus kuskil pargi pingi peal ja vaatas, et ta oli nii kogus inspiratsiooni ja aga see oli nii, et sel ajal ei olnud
meiesugused veel nagu, me tegime ise küll ju omamoodi kirjandustega, see oli teist sorti. Seal kui me kõvamehe juures elasime, siis me andsime välja kaks aastat me jäädisime ajakiri Keedis oli. See oli selle, aga seal oli siis nii nagu ütleme, kus õiendati arved ühteisega, nii nagu need õppisid. Ja seal oli, me olime seminariste ja siis olid gümnaasiumis, kes olid ühes, osalt ühes korteris, aga oli üks tuttavaid. Tähendab, Muhust oli just minu vana kodukoha lähedalt ja suhkus, nii et seal... Ja see oli ju, see võiks ütelda, et aega nii nagu raisatega, see oli niisuguste nüükkamiste jasega, aga et seal oleks niisugust nii nagu poliitilist juunt või erilist olnud seda, aga küllab riimitud asju ja siis niisuguste äid ütlemisi ja see väike niisugune ütlemisi oli umbes sama stiilis nagu sina pärast tegitanud. See oli, meil ei olnud muidugi mingisugust, see oli käsitsi kirjutatud, üks eksemplari, see käis siis ringi. Haapsalu linn kui selline, kui palju seal elanike võis olla? Mõni tuhat? Jaa, mitte üle kolme sel ajal võibolla. Kuidas see linn oli? Ja linn oli sel ajal, oli ta nii nagu ta võiks ütelda, et see oli muidugi võibolla natuke sakslikult domineeritud. Et tähendab, nii ütleme, kirikku ja koolid seal olid oma sakslikult, töhterschulid olid nii nagu olnud need pärast kui tähendab mina käisin, siis oli juba Eesti aeg. Ja see oli nii nagu siis teine, aga need jah, ma ei julge praegu ütelda, see Saksa need koolid, võibolla, et seal midagi veel oli selle kõrval selle ajal ka, aga tõenäoliselt ei olnud, et see kasvas ühte, aga siis nii nagu kõik need ütleme äriinimesed ja seal oli nii, et paljudes poodides, ütleme, kui sa võtad see raamatukauk, kus Alide tädi oli seal see ühe tähendab, nii et seal oli see Saksa, noh see joont oli alles. Kas kuurordi linn oli juba siis hakanud peale see kohemine aastal? No ja kuurord oli muidugi ammu, tähendab juba enne seda, võiks ütelda, kuidas ta sõja ajal oli, ta natuke muidugi ju vaike olnud, aga ma mäletan nii, et nii kui kus need esimesed olid tähendab sügise, seal oli alati tähendab kuursaali juures, see oli selle nagu põhjapromenaadil, seal oli alaline niisugune suvine orkestri juht. Vahepeal oli seal mõne, jah, seal oli, ja siis nadel olid üsna nüüd tuntud mehed, kes mängisid. Mm-hmm. Ja see õhtud oli, see oli, kooliõpilased ka käisid siis, kui teatud need orkestri ajad, siis oli vaheajad, siis jalutasid seal suurtes pikkades ridades ja see oli nii nagu väike, jah, kui ma ütlen kuramiinimiste, aga see oli nii nagu väike vaatamise koht, kus sa nii nagu nägid üht-teist üle. Aga see oli just siis sügisel ennem, kui ta ütleme augustikuu hakkas ju koolti, siis septembris kunagi lõppes see orkestri aeg ära, et see oli nii nagu suvituse uuaja. Valget taami sina kooliajal kunagi näinud? Ei, ma arvan, et seal on kõik, kui palju need keegi näinud on, aga need on nii nagu niisugust piltide peal näed ja kuidas sul räägitakse, nii et seda sa kuuled ja käisid vaatamist seal, et kuidas ta paistab, aga Lossi park oli ju muidugi niisugune koht, kus ka palju käidi. Kas seal oli nüüd salajane tunnel seal müürijal? Mina kuulsin oma, pidi saama nagu pika maa kuskuse linnast väidama. Jaa, seda ma ei julge ütelda, aga neuksi käikusi oli teine mitmed pidi ja siis sealt oli ju, et mõnest kohast ei pruukinud, harilik sisse käik oli ju nii nagu sealt turuplatsi poolt peaväravast, aga siis sai üle ka, ma mäletan siin Robert Ambruse, tema onu oli Sheffers, see oli üks pärast Eesti Panga majad, üks ärimees oli Aapsos ja seal tema maja juures, võt Graafi parki jagati, mis oli, see oli Lossi taga kohe, tähendab, kus oli suur mõis ja see jagati, osalt tükkedleti ära, nii nagu ehituskonna, aga seal oli nii, et sealt sai üle müüri minna ja sealt teatud kohad, kust ka sai Lossi sisse. Jah, tähendab oma algatusel nagu niisugus, aga see oli, aga seal olid vallid ja väga, see oli nagu jalutuskohana ja aga et seal hirmsed, seal oli muidugi just selle kiriku ligidele olid, kus need Lossi varemed, mis pidi veel pastada, seal oli muidugi niisugune risk, et mõnes kohast pealt oleks võinud ka kukkuda, aga
aga siia oli üldiselt nii nagu teatud määral oli tool, pärast hakati seal laulupidu vahel tehti ka seal vist spordiasju ei tehtud seal nii palju siies, aga just laulupeo ja see traditsioon on nadel vist nüüd ka jäänud. Kas vabariigi aastapäeval mingi paraad ka Haapsalus oli? Jaa, see oli ja seal oli muidugi hiljem, seal tuli ju vahepeal sel ajal oli ju see, mina läksin vist 22-23 ja siis tuli 1. detsember oli ju 24 ja sel ajal siis tuli tänne muidu mingisugust nii poolt, aga seal tehti ju, sellest ajast tekis ka tänne koolidest tuli, ma arvan, et võibolla ma ei julge ütelda, aga ma arvan, et selle ajal tuli sõjaväeline õpet, jah, nendel tuli mingisugune õpetaja, üks mõni noorem ohvitser oli või ja siis anti tunde ja seal ei olnud mingisugust vormi, ei olnud õpilastel selle kohta, aga noh, nii nagu müts oli või riht, tähendab, ja need püssid ja seal olid, ja seal tulid, siis olid selle ajal muidugi tekisid nagu vabariga aastapäeva puhul ja niisugused paraadid, ka koolil oli oma niisugu kompanii. Sinu ajal veel ju? Oli küll. Kas sa ka marssid? Jaa, no mitte marssimine, aga see tähendab niisugust ma ei tea, et see tähendab, et tegelikult olid ju võimlemistunnid ja siis see oli võimluse niisugust, et see niisugune eri väljaõppe, see vist tuli hiljem, ma arvan, et tunnid, aga see oli seotud nii nagu võimlemise tundidega, aga seal ma mäletan üks kas leitnud Kalikorn või mida, et pärast oli Uluotsa vend oli seal keal või jahtanud selle sõjalise. Aga see oli, mis muidugi muutus nii, et seal paraadil oli siis nagu see õpilaste kompanii ka esines. See oli nii nagu ta üldine tähne peale 24. aastast nii nagu siis olid sinna juba ära näinud, 24? Ei, mina läksin alles ära ka 26. aasta sügisest. Sa rääkisid, et kirjanikud käsid esinemas, kas see oli Haapsalus? Haapsalus, jah, ta... Kes sa olid? No ja see... Ja kunagi oli käsid need kaks... Kailit ja Viisnapu. Kuidas nemad olid, kui nad esinesid? Jah, ei, nad... Tegid ühest nad vaheldumisi, tähendab, see oli kooli aulas. Lugesid oma tekste? Jah, see oli tal oma, mis tal olid need sõnad, kuidas ta inged ja nüüd väikest. Viisnapu luges nii nagu ta neid, noh nüüd nagu tagantjärgi neid on sisse mängid. Nad lugesid easti ja siis Kailit luges ka oma asju nii, et nad, ja siis need tüübid olid, mul Kaljuk oli ju igamine Volask. Palja peaga? Jah. Kuidas Viisnapu oli lühike või? Jah, ei ta oli, ma võin segada ära mõne, aga see lugemine oli nendel nii nagu üldiselt nad oskest oma asja jaastu teha, nii et see ja aula see oli nagu tehtudki õpilaste ja võibolla nad esinest kuskil mujal ma ei tea, aga siis see. Kas tolle ajal ka poliitikud kooliga ühendus või kuskil nägid? Jah, ma ei usun, aga nad käisid muidugi, kui tähendab nüüd, ütleme, kus valimised olid, see oli kõrval, tähendab minu usku, ma mäletan, et Maaker käis seal, minu isa võis, ma arvan, et ta ääletas tüüerakonnal või ta oli nii nagu väiksemehena hakkand ja siis need Ville Maaker oli Läänemaa nii nagu tüüerakonna üks, ma ei tea, kui palju nendel oli vist rohkem mehi seal, aga tema oli nüüd, kes ma mäletan, et ta marssis ringiga, nii et ta käis kodus isaga rääkimas, aga minu isa ei olnud nii väga, aga ta umbes kuul, aga et ta oleks nii nagu nende nagu tegelikus niiks aktiivseks propagandistiks olnud, see ei olnud, aga tal oli oma selge joon enam vähem. Aga seal niiks käijad oli, see võib ju olla, et sakslaste ajal käis mõningaid niisugused mehi ringi, kes mõtlesid Eesti kas sõjamehi või kuidagi organiseerida, kellel oli kuskil nii nagu mõni püss või asia siis, kes nii nagu otsisid kontakti niisuguste inimestega, kes võiks nii et keda, aga mina ei olnud nii nagu ma olin natuke väike mees veel, et seda, aga ma arvan, et niisuguse inimesi käis ringi.
mis ma veel mõtlesin, no ja see on siis nii-öelda Haapsalu terve see aeg. Siis hakkab ülikool pika peale koitma kusik. Millal sa selle idee said? Ja see idee tuli õieti, mina sain noomida kooliptega, kui Lihulas oli viimases aastal, siis Kruusman oli üks õpetaja, ta oli ja õpetaja, ma ei tea, kuhu ta pärast jäi, ta on siis, et eesti keel oli tema käes ja tema lasi siis teha, mis keegi kavatseb. Ja siis kirjutasin ka mina, ma ei mäleta enam, mis ma kirjutasin, aga mul oli niisugust mitu teed, vähemalt kaks või kolm oli mul ette nähtud. Ja siis oli, mis ma nii nagu mõtlesin, kui rohkem praktiliselt teha, aga siis oli, et kui, noh, üks oli nii nagu reaalsete võimalustega, aga teine oli, mis nagu väljas oleks, et see oli sihtis siis kuskile nagu, no see oli nii nagu ülikooli või neukst, aga see ei olnud nii selgelt piiritletud, aga siis ma tundsin ära, kui ta siis selle kokkuvõtte tegi, et siis ta kiitis neuksi mehi, kes olid lühidalt kirjutanud ära, et mille peale nad mõtlevad hakata neukst järsult, aga siis see, kes oli seal kahe-kolme peale kirjutanud ja neukst lahtised otsad, et see ei saanud väga palju kiita. aga ma võin ütlema, kui ma pärast selle jutu peale vähel tagasi mõtlesin, et siis mul see just see, mis ma lahtiseks jätsin selle otsad, et see oli selle ma pärast valisin, aga see muidugi ei olnud õieti ka minu valik, et see, kui ma tagasi mõtlen ka, et see talude tähendab võimalus asi oli ka sel ajal ikkagi veel väike, tähendab, et ülikoolis olid ju õppemaksud ja mitte ainult see õppemaksud.